أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الأخوات في الله، أحييكن بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم. بركة الله الحمد لله. ka ala tanu ala ki barkada ki fo masamini foli kakan kala subhanahu wa ta'ala wala takrabu zina wala takrabu zina ala barkaye masanyuma abarkaye dan fen bela jelen jigitugu masa abarkaye masauka masake abarkaye damine donte masa minka masayala labando yeratala dan fen bela jelen jigitugu masa ka barkaye foli biye mo mana ala fo chugo itse ka fo kasa dana imana barkada chugo itse ka barkada kasa dana wa anta'udu ni'matallahi la tusuha. Yinde mami ke jan se ka konti ala ambi fo ambi barkada kwane tigiya nemala ki fo ki barkada hadama de nemala ki fo ki barkada e yonga dine ken islam ya dine sanu mambanyi ki fo ki barkada e de alaka muhammad kan kuna dia kan ke muhammadu mantoyi wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Atira hine kama dan fen bela jeli ma bonena ma tachiena ma halakira ma mi senda ni bilibili senda nola sallallahu alaihi wasallam ni sela ka shekeli ala be seli ka shetan ni sela ka shetan ala be seli ka shekeme ni sela ka shekeme ala be seli ka shebakile ni sela ka shebakile ala be sugo haram ya kabota sumama ala ni ke mo kelimi dugu ko ko kira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala kando i hormala kisini ne mani barka ala ka jida kan ala ambi tanu
yana ngatanye fe ambe tangani ni Allah subhanahu wa ta'ala fe kabo anni dungoma kabo anyira kuntoroma kabo anga mashibawma kabo anga fitneuma kabo anjugu jugu toroma ka tangani ni fe subhanahu wa ta'ala kabo anni dungoma ala emin ko kona mbedo dina ina kanga mbedo kankana sinkelin to kono nana ko ka sinkelin to kenema kani singelin do islamia dine na ka singelin to yi abedo nyogon fe ni bela jelen ko fe Allah subhanahu wa ta'ala iko kankana sinda shetane sinda yola kangana nindu ngota kangana shetane kasrata ko sira nogolindu ni to aka kibeta bone kiyama ibeta balimuna kujugu ala kan bɔ ni dunga bolo ne baw ne badenw ala kan bɔ shetane bolo ne ba ne o fɔ maliya muso ye ne o fɔ diɲɛ muso ye wallahi dalu t'anw bolo tugun dalu banna ala hinɛna anw de la ka dɔnnibaw ci diɲɛ fan bɛɛ kalan bɛ internetiw kan a bɛ telefɔniw kan i sigilen i ka so kɔnɔ telefɔni b'i waaju k'i nimaniya ka ala yiri la fɔlɔ misiri man ca kalayoro mancha doni mawara na alaji sanya kumbe jona sisa doni chayara misiri chayara doni baw chayara monye duna Allah subhanahu wa ta'ala duskun jara ka ke farai ibachi fo ite bwala fo joli jite bwala to ala kan duskun kishi o duskun fasoma abe ala dile ala kan bwa ni dunga bolo shetane mi nye masiri hada madenya koro ka ke koma te ban hey ne ba eni ne ambe ban yere ndega ambe ba do ka banto do mamunu ntara mama dilika sigi folo uma dilika letrici ima ko la harabeta ko la harabeta ama dilika ke ko to la hara ka fo jiemaye ko ne wulila kan jobi ko saya ko nyana maya ko wallahi ko ciyete amma latike fola amma ke watike femi to ko ciya dankaniya ciye o de saya ko felai ne ba de ni rato shetane bolo glantote saya ko felala ni kasanu ciya na iba chaman so ni war bani bolo ala be se ka hinila kan na folo dima ne baw ne badew ni de sari bolo ala be se ka de wera dima wallahi ba so kuma do de wera bi bolo ngani hada madin kan nyena maya ko ciya na no isa ya ko nyena maya glan chugo tali la tuguni ito ki bone na bone mi te gani ya laitani qaddamtu li hayati opuma bana ikapuma beke muye ya laitani kuntu turaba halale kanike boy waiteke boy koy ibeto hanamade de la yeminke ala beti sarala de bonne bade ala kambo nindi ngobolo aman sinsini Allah subhanahu wa ta'ala to barkali masa min kadati tugu masa min kadayele lendo kanyeshi joma 24 heures sur 24 masami ni joya nyeshi ni joyi nyeshi tigimate baila ibe sanu nyini fokati sa ita soro ibe na folo nyini ka de nyini ka je herebe nyini ta soro nga mashite ala nyini kibe fo ko jalla jalalu masaba amban sisini to barkale hine masa ya fa ba masa sangolo tigi ni dugu kolo tigi la rushi tigi ade kursi tigi dan fem bella jeli njiri tugu masa ala masai ede kai ikai ka teme folinka masai ede hineni ka jona ede yafa anma ya an kanu ode ya to ya unda kan ke hadamade an ban sinsini to barkale masami be hadamade to kuma ba fola kisuma masami be hadamade to ko jugula kaseki ka jena tige yelemate ka ke kaburu dali bulu masami be hadamade to jugumana ni ko kisra na jonye ki nyejo masa subhanahu wa ta'ala la ni masa bilibili la hajodo abeti maloki ama keneka ni sara ni matubi hey ne badew angasa Allah subhanahu wa ta'ala nye angasa nye iya ya fa'abun angasa nya ngake chietiguye angani ala chietigi ya teteme Allah subhanahu wa ta'ala chietigi ya kan la hajodo meleki ube jine ube hada madembe la jeli jole do ala ba fo aina al mafara ube tamibi
fuke janfa kati da wali cew ko fe aina al mafar ibetami boko tigini miya masaw janfa kaka nyina ma do bola ne ba ne ka dansu be jenaya de kambi yo ne fuki tita ka ba dugu nyew ka fencha ma fo fukan cheni musoka hake musoni chejele hake mina anye ni dofo hey ne ba ne badew cheka hake bibe musoka na musomi ka hake be cheka na slame muso dusukun kanka nyena ma chogo di furu kono nana asekere ma yo kelenkelenu ani slame kono nana slame muso kanki comporter sokono chogo di anye dofo ni bela ikanga sabali chogo di dew nga barka anye dofo ni bela ne baw ne badew hey ambe mu kambi muso fule unka kulonge che fule unka kulonge hali ni mafuru jenea wala takrabu zina nabi sisini Allah subhanahu wa ta'ala to barkali masami nyabila mo nyetila nga Allah subhanahu wa ta'ala nyabila Ar-Rahman Ar-Rahim jehina fitini laha ahina kerenkerele akerenkerela jonde jomiya don ko nyente ko jiyembe ba jomiya don ko ne ka fotani nga yeta aninga duskunata ko ala betande nyini nga kelen bela jelena jomiya do ka fo ko dodola ko ne be na laban kaburu kono ko jente jomiya don ko jenta be koy ko sew be na ban ko sew be na segi setigima I desele I kamana gane I kasebane masa subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman jehina fitini ne ba mu mednya kono ko na madenti ni kele munan tan sigi alaka dala sufe ka faya ka nya kanu bo auna munan tenye munan tan jogo glan munan te maloya masabama mu yaw nyedo alala ala nyuma ka shirya dogo ni bangila ko ala ye kelenye masaba kele madai nyokono hina be damina ko mi alaka date madai nyokono dami kabu ko mi alaka da madai nyokono ya fa be damina ko mi alaka da ne madai nyokono boyeni ka ma be damina hina be damina ko mi alaka da la ilaha illallah la ilaha illallah le nabi boko fetala kibla nyefe la ilaha illallah achia lama asebe ale de be mo teme ifade una ifade munu koku nyete daika kana do rekede ala kekele nyi kasranye la ilaha illallah muye madine ke madine muye manke maray ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun da pok babulu la ilaha illallah odi asa jukula adune kulula mu fu Abubakar Sidiki inna allaha ma'ana ala falindo an kaya wallahi ni sana ala nye kada ala ka ala ke kelenye hali du kono walla itesa ni tauhidi tigie fo ala ka yira jona ki ce tigi atige munye nabi Musa munya se fo unala dabali tabulu ko te tabulu la ilaha illallah on desera ni de la bi mu Ibrahima mu yase akadula mu kafiru la ilaha illallah tasma masonga jeni nabile Musa bajici la ilaha illallah ya temena fauna kafiri na alaiji dakan kabi alaiji da alama tauhidi tigi bla kofe ka kafiri bla nyefe on de maseka sira alanye o may badru kele meni fop mabe mo keme sabantan saba kama bakili halaki kada foka klaka do jomine munyake tauhidi mimbula la ilaha illallah ka akida fu kanjomi ngamso on muso mseni bakili ndi be kafiri mo kele ka haklina ko kafiri chekele islameke ma bakili be bulanye bi munyake ala dana mbandus kuna galondo abanda la chiete amasra alanye duguni bangi la fiu slamet se kake dai ala ikilinye dugu la bangi la ambe shiria andu sukuna anjuli srawla ala ki ikilinye fuite se ka fuike fui ma fuike wa fuite na fuike fikili muyenda bilay nuhu muyat asaka jamakulula la ilaha illallah muye yunusa bojega kono ka kodia alaye la ilaha illa anta subhanaka
inni kuntu minaz zalimin ay mu fofolo la ilaha illa ant idi alay mashite fue ala on ni nani de ko bi anya ga duskuna sirike fe wurai bebi ki yere ni kanga yere ni ti yere ni mi masani bi dusukundo i joli sira be kata aba dondi naki joli sira ka jodo ate marché naki ninka tige hali be moru dala ni metige jombe c'est ça muso anta encore do moru solate ante buguni tafe nunun toye ante naminoro nunun toye ante sebende un toye ante kaburu ya zuwa toye kata demenyi ni shufe ante ni dabla ante wakalike Allah subhanahu wa ta'ala wa nyabana ala yekelenye kisini nema ni barka ala ka jidi ala kiraka sallallahu alaihi wasallam dan fen bela jele jigitugu masalim ni muhammadu ci wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin bashiran wa nazira wa da'inan ila Allah bi izni wa sirajan munira alakum muhammadu man yaghfir laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara ورفعنا لك ذكرك نيتوا على كراكو كا على تشي تيغيا فو على كي تشي تيغيا جيرونو نباو نباديو كيسيني نيماني بركا الله جيدي محمدو كان دام في ولا سامانتي فاطمه بابا حسين حسن موكي سيدنا علي بدينجي محمدو ميني سيدا نولا يتمالو جيرونو محمدو مي نياكا سونا سراتا الله بي دسكو نينا مايا sallallahu alaihi wasallam anaka sahaba naka sodungo ani joy mamun to ko fukasi nyawli doma mamadu mi dina inkele kele shufe na fly ka kini ko ngani minoye sallallahu alaihi wasallam kana dina itaka dawma ande sera ko imanya alaka hayam kala ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fi silmi qafa wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin kuno bidu islami ala hali mobli kono ni sengele ndo ka sengele to ni mobli wula yeshu foloi ni baw anga sa Allah subhanahu wa ta'ala nye ne fuda su beke ni doni kala nga fuda su be mun kambi muso fule uche fule munumbe kulongela kenema wala takrabu zina ala ko ko ne kono kana gerala ayi duslame ala ube akano sinda shetane sinda nola shetane kasra abita laban tasuma kono ne baw ne badun ala klela kamu foko wala takrabu zina ne baw ne badun la ilaha illallah ala kira sallallahu alaihi wasallam domina fatu marankera abena baya di indu mapmami asile jenayo ma ko ki kaliko islam msote jenake indu ijoyola ako ala kira sallallahu alaihi wasallam hali kafiri muso opma islam opma adabari bana kwa apanikia ako ala kira hala onkli la kafiri yala horom sote jenake mati islam la mama ayala ma minke ay mi fo ala kira kelenga fo indu afite jenake fo katisa ako ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ako hali kafiri yala horom sote kulongeke mata islam la mama la hawla wala quwwata illa billah ummati Muhammad on de flebi ayebo akonga slame chawlaje ayebo akonga slame musulaje ayebo akonga slame bugotigi nulaje amma jene adoko juguye ne baye jwanga fo andu su jarasa ndu su kalayara ibe muso dama mi reswa ibe muso dama mi ka appeler reswa kle kono ananya ji haketala wala takrabu zina ala ko ko ne kono kana gere jenela tafsir yere la kani bulu jenela tere au ka haketo katika fini boki da wali cheko we sadi oti jenaide we halakini taknye no to be jenela do horonche do bi no be teka msoma mne no ya yi teka di wali chemo bi haram uti futu ndere klo
k'i ka fu ba mamna ko nye karsa yi bolo di walchema ne ba munu be kulongela lu tabeke chigodi wala takrabu zina kani bolo di walchema ala ta ko sallallahu alaihi wasallam ki bolo fatasuma kamila ka jo ko ko sai ki bolo di walchema ko biye do tasuma la I ka bi kungolo tenda fe katabu I ton fe ko sai ki bolo di walchema suna mɔgɔ fa suna tanka bɛɛ bolo be walicɛ o tɛgɛ kɔnɔ wala takrabu zina k'i kana kuma dumani fɔ walicɛ ye wala takrabu zina k'i kana fini serilen do ka bɔ ka walicɛw fitinɛ a bɛ fɔ nin de ma ko jɛnɛya kana gɛrɛ a la de kuma t'a kɛli ma nka a ye bɔ a kanw ka silamɛdenw ni silamɛcɛ ni silamɛmusow lajɛ a ye bɔ a kanw ka silamɛcɛw lajɛ safa fɔlɔw la misiri kɔnɔnaw la fokiya jɛmandow la gesebataw la la ilaha illallah fokiya jɛmanin tɛ bɔ nka wallahi ala bɛ jɔn dɔn ka tɛmɛ I yɛrɛ kan silamɛw ma dɔgɔya tɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ne ba dɔ kɛra yɛrɛ nɛgɛ silamɛya la dɔ kɛra yɛrɛ nɛgɛ silamɛya la ala bɛ ka dimi anw kɔrɔ a ye sabali ala bɛ ka dimi aw y'a lajɛ diɲɛ tiɲɛna diɲɛ yɛlɛmana santena an dusu jara ɲɔgɔn kɔrɔ hinɛ banna balimaya la hinɛ banna furu la hinɛ banna kabila la an bɛ mun na kɔrɔ tɛ bɔn hasidiya juguya bɛnsɛn kɔniya jugujugu ni ala dimina jɔn kɔrɔ fɛn min tɛ juguman dɔ juguman ye e ma ala kɛra ko fɛn dɔ bɛ hadamaden na n'a ɲɛna I ka fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ n'a tiɲɛna I halakira way jurumu kela ale bɛ fini laban na a bɛ taa fin kiri I tɛ juguman dɔ juguman o de ye halaki kuma ye afa hasibitum annama khalaqnakum abatha ne baw ne badenw ala y'anw da kulonkɛ kama wa a ye bɔ aw k'anw ka cɛ furulenw n'an ka muso furulenw lajɛ bi I bɛ taa sɔrɔ muso b'a ka furu la kɔnɔ ye kelen kɔnɔ ye fila da tɛ kuma la I bɛ taa sɔrɔ muso furulen dɔ b'o cɛ k'i kana kuma dumani fɔ walicɛ ye k'i kana gɛrɛ walicɛ la k'a dama tɛmɛ I b'anw ka musow de teriya la o ye mun teriya haramuyalen ye cɛ ni muso ka teriya tɛ bɛn fan si I zimaramu tɛ I foyi tɛ mun bɛ t'o kɛ teriya banbali ye fo ko wɛrɛ bɛ taa b'o la mɔgɔ ma sigi ni min ye mɔgɔw cɛw dɔgɔninw bɛ ka kabako lamaga u ka sow kɔnɔ yan walimusow la ko teriya ko nimɔgɔniya la ilaha illallah muhammadu rasulullah aw tɛ sabali yani ala ka dugukolo in sanfɛla k'a dugumana ye wa an y'an cogo b'a bɛɛ la bi n'i ko gɔrɔjigɛniya n'i ko pedeya n'i ko giniya n'i ko jɛnɛya n'i ko langolonbila ka walicɛw fitinɛ ne ko mun y'anw ɲɛ don ala bala masa ɲuman mun y'anw ɲɛ don ala la mun y'anw ɲɛ don ala la sa mɛlɛkɛli mawutu b'a bolo I ni b'a bolo n'a ko k'a ka tigɛ sisan a bɛ tigɛ mun y'anw ɲɛ don ala la kaburu b'a bolo mun y'anw ɲɛ don ala la barzaki dali bɛ mun y'anw ɲɛ don an tigi b'a la sa masa ɲuman mɛlɛkɛ fila ka ɲininkali bɛ tumu ka so kɔnɔ ɲɛnɛfin so gɛlɛya so jɔyɔrɔ so hami so ma jɔyɔrɔ o la dɛ ala ma ni muso su sara k'a da tuma min na I kora k'i jɛ ko pendelu bɛna don I la I jija o k'a sɔrɔ ma da ni walicɛ ye diɲɛ kɔnɔ dɛ I bɛ su kama aw ka jɔn ka se banni lajɛ sa I filɛ yɛlɛma na hadamadenw tɛgɛ kɔnɔ hadamadenw bɛ ka fini don I la I bɛ ka kuma komi I da ka faga maa kulo t'a la k'aw bɛna pendelu siri ne na I bɛ hɔrɔnmuso kamɛ ko kabi ala ye ne da maa man ka jukɔrɔ fini ye ni furukɛ tɛ a muso bɛ yen bi a ka dɔgɔn a bɛ yen nka a ka dɔgɔn aw k'a lajɛ musow yɛrɛ kɛ tigɛ fara ye cogo min aw k'a lajɛ an ka silamɛ cɛw bɛ ka kulonkɛ kɛ bi cogo min selilaw n'a nana sufɛ I b'a fɔ ko ayi ko alima I b'a fɔ ko ayi k'i bɛ mumini ba min dɔn k'a nalen filɛ a bɔra kɛnɛma min na ala ɲɛ b'a la a bɛ n'i sigi k'i suma k'a kɛ komi foyi jabaru ma ɲɛ t'i la ala ɲɛ b'i la jalla jalalu masa y'i ye a bɛ kɛra masa ɲɛna masa y'i ye wallahi ala kira ko n'i bɛ fɛ I ka halaki ka diɲɛ bana jugu bila I la k'i kɛ fantan tɛgɛlankolon ye ko jɛnɛya kɛ sallallahu alaihi wasallam an ka selilaw dɛsɛra k'u yɛrɛ kisi ni ma bi
muso suturalew bɛ nin na bi suturabaliw bɛ nin na alajuw bɛ nin na ajaw bɛ nin na wallahi ala ye masa ɲuman de an bɛ nin kalama an daw bɛ nin kuma na bi an b'an komi an bɛ taa an jami mun y'a ɲɛ dɔn ala la tasuma b'a bolo ɲangata wallahi n'i kulela jahanamɛ kɔnɔ meleke b'a fɔ n'i kulela a b'a fɔ i bɛ yɛlɛ na wa e bɛ kule komi i da ka fara a b'a fɔ o kuma i bɛ k'i fude bɔ ne na a bɛ dɔ fara i ka tasuma kan ka dɔ fara i ka gɛlɛya kan ka dɔ fara i ka ɲangata kan ala bɛ dɔ fara a giridi kan k'i y'i bila baara min na k'i y'a kɛ o bɛ hinɛ la wa maa si t'i to jɛnɛya la diɲɛ na ko ala b'i kanu ala subhanahu wa ta'ala aw ma ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko n'i ye jɛnɛya nkalon da mɔgɔ la k'a bɛ san 70 bato de tiɲɛ jɔn ye kuma tɛ minnu bɛ k'o kɛ tiɲɛ na dun e bɛ sɔn ne baden e bɛ sɔn lahara ka t'i jɔ ala subhanahu wa ta'ala ɲɛkɔrɔ e jɔlen ala jɔlen k'e de sɔnna ka t'i da wali cɛ fɛ walima wali cɛ e sɔnna ka t'i da wali muso fɛ i muso tɛ i m'a ɲini i bɛ sɔn yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir e bɛ sɔn k'i ɲɛ jɔ masaba la subhanahu wa ta'ala ye fɛn min haramuya i kan an ka sabali koyi an ka sira ala ɲɛ an ka sira ala ɲɛ an ka segi ka sira Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ he silamɛ cɛw diinɛ in tɛ kulonkɛ fɛn ye koyi bɛɛ de y'i cogoba diinɛ in na ni nkalon ye haramu mana wuli an b'o la kɔɲɔ mana wuli an b'o fɛtibaw la an b'o sumu na an b'o dɔnw na ne ko mun de y'aw ɲɛ don ala la di ne bi ne ni aw bɛɛ ɲininka ne tɛ n yɛrɛ bɔ ala dɛ ne ba mun y'an ɲɛ don ala la den min ko k'a ye silamɛ ye n'o den ka kɔɲɔ sera o bɛ sira tigɛ bɛɛ la o de bɛ jeliw wele ala ye fɛn min haramuya ka fɛn min goya yɛrɛ ye o kɔɲɔ don i bɛ musomaninw ni cɛmaninw de ye u ɲagaminen u ferekelen dɔw bɛ dɔw ta fo hôteliw la dɔw bɛ dɔw ta Allah subhanahu wa ta'ala fo n'a hinɛna jɔ min na ni ala ye mɔgɔ min den bɔ wallahi tuma dɔ i den npogotigilama u b'a musokɔrɔbalama ta ka n'a d'i ma kɔɲɔ dɔ don la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim mun y'an ɲɛ don ala bala jahanamɛ b'a bolo sa dɔw b'a kɔnɔ n'a y'i kin a kinda kelen san ba 70 a baga b'i golo la ala kira ko fɛn bɛ tasuma kɔnɔ ko hakili ma s'a ma ko dusukun ma miiri a la fɔlɔ ne ba wala takrabu zina k'aw kana gɛrɛ a la kuma tɛ k'a kɛ ala k'an wele ka kangari da anw ye k'aw kana gɛrɛ a la de kuma t'a kɛli ma cɛ ni muso bɛ k'u cogo b'o la bi si ma kɛ haramu ye mɔgɔ ka kuma bɛ f'i ye mɔgɔ muso bɛna kasi da la a ka bon hakili ma la hawla wala quwwata illa billah a kana o ɲɛ da o tigi ba la ala ne ba ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko jahanama kɔnɔ den n'i y'a bɔ k'a bila diɲɛ kɔnɔ a ka guloki kelen ko diɲɛ bɛɛ bɛ sa ne ba mun y'a ɲɛ don ala la mun y'a ɲɛ don an tigi la ne ba munna an ma se k'an ka tafe bolo serré munna an ma se ka kulusi jala ninnu minɛ e ma ye bɛɛ nɔgɔra ala tɛ mɔgɔ nɔgɔlen fɛ bɛɛ bɛ duwawu la a tɛ tɛmɛ hami ni jɔrɔ bɛ ɲɛna k'an bɛɛ faga ala kota ala t'a kotabaga fɛ ne baw ne badenw e muso furulen tɔ aw k'a lajɛ muso furulenw u kɔlen don ka duw fa ɲɔmɔgɔ den na cogo min bi i bɛ taa sɔrɔ den 5 b'a bolo den 3 ye wali wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ den den 2 y'a cɛ den ye a datugulen don ka k'i sigi aw k'a lajɛ anw ka silamɛ cɛw bɛ ka denw sɔrɔ kɛnɛma cogo min silamɛtɔ selila ala ɲɛ siran ye jɔn hey an bɛ ala deli ala kana an lajarabi ya rabbal alamin ni ɲumaniya ye fɛn ye an ka ɲumaniya tɛ se fɛn min kɔrɔ i bɛ taa silamɛcɛ de sɔrɔ ko den b'ale bolo kɛnɛma yan ne b'a fɔ man di fo ka k'i sa turu tɛ bɔ i kun na hali ne ma den sɔrɔ ala ɲɛ t'e la de aw k'a lajɛ ayi i tɛ to a la abada ko ala b'i sutura ne baw sukolaw b'o kalama ka tɛmɛ an kan ne tɛ maa lebu u ye fɛn min dogo la n b'a fɔ an ka se ka kanda ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ma yanni saya don cɛ malo don
ni bika muso kulonge ke ay tubi ka bwala koy ya hayyul ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha ay tubi akawsembo wali chefep mala ibonga muso de ye restaurant na uniche ko teria oya mun teria e slame cheni muso ka teria tebe bara nyoya tuma do se ka famu gate ben eni wali che restaurant na ka beta pota ya boye metanga anniversaire fete de me baroke walche fede foi tanche de nterike jalande do hey Allah ko sallallahu alaihi wasallam wala taqrabu zina kana baro da matame de ke walche fe haramudo kana kuma dumanu fai iban maliyam sudi nuye che ka baba na nyinde be kenema Daudi be yelema bolo be yelema nye chocho ne nyona fasi modeli bebeke ni alama hine jomi ne be tajiwo yo fe doni ba chama makiso maya kalankelaw makisho maya anga misir se lawdo makisho maya slame do mase kuyere kishi muso shetane maya muso abayawde wallahi na masa Allah subhanahu wa ta'ala nye amma ni be ka muso kulonge kela ko ne bo shukulaw ba kalama jijugu de bebo akona nyefe wa jijugu ji façon dodo ne bo anga sala nye de ayo nyininga funu ya adukawla muso ne debe jene yake ne saraji dungodo tatigi dale ne morku kona ni muso minte kulongeke hala tobiati kili bismillahirrahmanirrahim ala nyuma mundi au faula unaka hada madembe shu kake kujuguka muso fulu ndi fitne lindu bi ni kulongei jabaru masa nyuma masa inde fana be ka hada madun ni tike ka chaman to ala ne bawdunula ni sigile dosna kani welete nje nyogondo ncheje nyogondo ala yasiri ay wala kwa rahmatullahi alayka ba ko doke bi ni ko Allahu akbar kabira ka shudon erfo fonctionnaire international patron ba bangi directeur ba anyemuro baw anga bara yo nyemuro baw be welela fama yi welela fantan welela che muso demseni morokoba itaqullah anga sra alanye osiku dama yira isra alanye manyeti la masajja barunye bambela akoko che permission ta abena tajana jamina saneko bi nita masoro Fokki be ko akana akwa rahmatulahi ako ninde permission ta jani musobe bara yo aka haketu be kulongela 600 ku be fe kata Dakar hotel do be yota ko warsa ko fembe nyene boko ba kamso blaka tanya muso yisara ka muola ka be ta sanina je kwa muso maka be ta missiona je joli kwa muso maka be ta missiona ube kerefe du kono ube hotel ba u kono ube bangi dasira ula manyeti la ala nyebila mate sayana kuma donne bade kana so meleka o kanyugi sula kana so ishuka kenyi kunte fe jabaru wahidu musotara kata yoro labe ka numéro ni fembe dama ka hotel numéro dama porte numéro لا حول ولا قوة إلا بالله وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تهيد kana porto kongo yo mi kadwanye dam so ka ki bolo fla bla nyorongo chen ni tigara hotel dala isara min kay be wulo kan tiem malu shu malu lende nana daka dimba yama abe dogowa me bawe kila flana musodo kumbe kati achebe sirala nya tepma ne baw ne badiw musobe kulonge tanu flala ya bo dugula on jajole alanye salaba amma sika sira alanye on ka selilaye ka te sunaye ka ta hijila ka jarabo la ilaha illa allah ba ande sira ka sanga kulishi jalala ande sira ka sanga ta fe bolula nga wallahi alabe kan kono miri domi kelendale kaburu kono ika ko be ke chogodi
Miri domina Allah subhanahu wa ta'ala abe sa meleke chima kota karsa nimbo ne sira nima bi ka ko be ke tokodi kulonge ke laba jene ya ke laba ima sira alanye ama demiseni to ima moko bato ima musofulen to la hawla wala quwwata illa billah ima façon chito amena sira alanye do me ka kla kati ko ki je kati jo misiri nyefe hokuma bi na ni fude bo alala ni jugo bila shi kele fla ina ala delika yafa na kira da madun ka bara de bi utobia wallahi haluti ka do haramu ebi ka jeniya sinsi ka dia hada madun ye haluti ka don minyen kamana ga muso fule che fule mumbe se kulongema wallahi hal ne che yi tonyo ne sabalila ala ki okoti sallallahu alaihi wasallam ni che voyagera sou ni che be nyoronka na iglante la sou ne babe ya fama puma be na temesrado son femina kobie abe na kashika bui farla il sait qui yeremne ne ba on desira ka to ala de ko ala ko fenfe anya betwe kanya shishetanema ka ala kota keneka ka kota parau nasratala musotora abetani ka segina yake keneka njaraki c'était tchè dabalite tchè be ka file dongodo ne ba yito yala de la ne ba de belebele na ni chu tchè kan haya ka puma tchè be fatu kalu joli glant tu tchè tchè do aya do slame do abesra alanye ne ba jusara masa ya fa masa ni hine masa mina jusara ala ma perisa ale ma de fo tchè fatu le ka tchè sudomba kalu kili fla sababa na juguna na deni mine ne ba muso mi be kapuma nye fone fa jibe korokora kana ako malmatu makala kalite nyerenye ibise ki to bulundala ka deni kasame ako wallahi tumune be bo deni nyena mala masade au ka haketo abe bana ko tarake ka du abe baulenke ko ke bana ko takala yerebi sigi ka du fo ka ta sadomi Black Ode na shuta kata sudo. Allah be nyuma fale jugumana. Allah be jurusa, jo mi seka jurusa ko mi masaba. E kalaje. Hala nwa deniseni kunda tulew. Imana timinga telefone mana sone. Fotoli sanfe, obe boli de fo bili sanfe. Nebe sra ala nyeke jale bita munini bili sanfe. Ni telefone ko taw fo nyege ngono. Ni telefoni koni kulela kaba abe buli de ni telefoni la hawla wala quwwata illa billah o mayi telefoni bekera kodi uye abe kodi jugu ye a shite se kayele min ba kono on ba don ala ba don ka teme on kan e kasla me de la jebi ado be chedo be puma do fi jigitige puma muso do be puma do fi ibe kle ka kasi ka dugu saje ke kasi la nyejite jo wala takrabu zina au nyedona alala ne baka haketo muso de bulawa foto tako chiche uma ifukete halle fuke do ni haramui ki lawa foto tako chiche ma haramundo hali ne fuke do kumate ifukete Allah ayala jessa ne ko ni muslime afason on de kira Mamadou manto yo da to ala kira koko mo bakele akon manto na mo kele ne beta aljina kono mo keme kono to ni bi kononton ani kononton lu beta tasuma kono aka famba e musoye ako so de be Allah subhanahu wa ta'ala bulu ko jahannama nya gla muso kama mo e muso do ejene munyo muso do e langolo blaka wali chew fitne munyo muso do e kuma duma ni fo wali chew ye munyo muso do e wallahi ku lawa foto ta ko ci wali chawma au ka ya fama hala kuma fomandi na dine kuma tenye wala liko ki shima foto ta ko ci wali chema ni baw ni badiw anga sira Allah subhanahu wa ta'ala nye ala ku kana gerala au kana tugu shitane ko shitane ma anga sira Allah subhanahu wa ta'ala nye au kana ala nye sira nye ke dai ni yake dai be nimisa
niyake daibe nimisa Allah subhanahu wa ta'ala abe mo sanu mani fa abe tubi joni fa nga tubi ka sega alama wallahu yuhibbul tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin ala te fuife fu mo sanu ma ana sra alanye siran wa jahan e may sayyidna umar akukullaha jodo ko kom alanye sranye baka foli de kacha dala kaka don التقوى القائلون به كثير والعاملون به قليل كافول بعد كتشادلا ebe sonka wuliki jo alanya ko ake de laka jene ake wa miye ko jugo de mawdi te ka do jugu mai sankalu tanifla ciubala muso bala mi ya yere kamana ga muso fulew ci fulew ibi ka fula kona fla idate pmala muso fule do se kana nyakami chelati fu de goyale flede sandu fu sanfuwa fu kelete kumate accusation te chete yala ate bo ate tayosi ibi se ka muso fule do ete kani nyakami olati jabaru ka se ka mo ka fu yele maka ke tosma kami bulo jurmundu ne baw shumandi klemandi cheke ayala likelai chete sigi akanka minke ato shike hey abe wali muso ubolo kenema muso fulo ubolo kenema obeko ke waso kwe fu be kla ko muso wele ko nen hey anasra Allah subhanahu wa ta'ala nye emaye la harajondo ni ala ko aina almuttaqun ala isranya jombe mi eklinki shike jenala ebe wulimi e muso fulinto e masika sira Allah subhanahu wa ta'ala nye ko alay fendo di haram ya ima ayi min daga yeki bola kiki wasadola e koko ayi ne baw mawo maji kono ni to akulongela imalulindi sa mo ni to akulongela ala be bunya birifini walon ka buika ngodonu la chegorba do adinke musonyini kabe musofu akoko muso injugo mai ko te fu ka do aka dukono denke ko baba yi je ko beke ako deni te mo jugo mi fie peut-être galondo nyanke tike akoko deni te fu je kono ko ka do ale kaso ene ba jugo abe mo doya jaja chokoba weekend fi abita wali musofu lenta au ka haketo bita hotel la dono la de cheni ayre wolo di wodi taraw na terke luka sobe hotel kerefe iba do tuma do chemse nu me fara yoro kele na ka baroke utaru si hotel daina ube barola ani wali muso nana ki nkono muso furle alima din jati mine din ay do din kumbiri kado hotel kono weekend fe o klale o bora yoro mi dey joanye sira la konfa akonye muso mi ni ba furu ou bien bi lebu ne bawmu ala kira sallallahu alaihi wasallam akote ma jogo be mi si ma jiya kono ala to da mo kan mo jogo be mi dai kan I jogo ti se ko dai kan ne ba nga nyesa anga sira ala nye dogo ni bangela au kala je wolo dinki pression ka fa kan jogo ya ayinye jom sula aki de kuma shuli jiya kono akonga mfa muso ine ba fu bien ne beta yemin kesa beta fombai chegorba ko musuma sini be war di me ka wo bo muso ino fe ka muso lado ikan sutwa ne ba mu ya sama jugu ya wo foka takaburu dine se denti na dale la tuku wala takarabu zina ukana gerala kani de kuma shulu jiya kono kani de ke nyukunto fen way to jenala to ite sutu adodo la ala bi lebu kani de ke nyukunto fen cheko bashije edibe bo kata shi kunfe abe casino kono ube hotel ba kono ube marashije la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim kani de la malu ajiya kono sa alanye
ko donc ki ka sebe na ba iseni bolo beta sirikati bla dinge kono fota ni yetani duskunata ala be ni nyini hala anga sira ala nye woni hada madin to rajjana yala fenna ni be isato ala busima a folo ibe sai kafri lama ala banila ni ala banila ibe tamine bane badi tawala te jona ala ka seko ala ka soko ne bana ala la ibe tami I kafri lama jene kela kafri lama besa mama tora kulongela ite sani horonyaye ite sani bonyaye ite sani karamaye I wasalente sa wa ibe san achama yi bana jugu yi desele I kase bani hey jonkan Allah subhanahu wa ta'ala bolo sane bawne badin ne ba munate sawera la chew munate sawera la munate sa alanye angana dine ke politique angana dine ke dai angana dine ke koni mesemi na domi ko bo ke ninte sena minantoke ala ko kuwana kono wa abudu rabbaka hatta yati aqal yaqin ala abatu fudumi sahabi naima bimese ko de la chini babla te dine o islamé dine ko de ala ne bin takala justifa kan tabla ema ko kono bedu o do ko no fi silmi qafa na bedu islamé ala o bedu akaw dundu ne baw jena ke la sato I kafir la mabisa jena kila mana sai kakaburu be geleya here tala lafiya tala ne ba kaburu sumale da onye ko tabako ba jukoro joni na nani ne ko tasuma ba jukoro tasuma mi jonte sakoro hala magoti la tabiyele made ne baw ko jena kila ite lafiya ishi kono fokati sai tafu alhamdulillah ki to klongela anani na jena kela ibe kella banko jugui ne baw ne badiu mbina kuma musumaya ayisra alanye awni ne anga sigin kasra alanye ayi chefeteria tui chow fem katoka ani chobe nyo invité e restaurant na kata Dominique Kontere ke aye ni tue ayi teke di dabla wali chuma ayi fini kuntando dabla dombe biko femi to ko yawmal qiyamati ko meta benye na boka bante motono la tuzlam nafsin shay'a wala tuja'unna illa ma kuntum ta'malun ne baw sirandunye domini shike ko jula dongele so ma idabe na bo ala sirandunye domi hali ni shike ko jula ibe na koni omoklinini odizaveli ne baw ne badin aka ya fama ka ko mu do ko fla ani nyela ka do nyela ka do dala ka do profla kono ka do treden tani senden tana iseminta mana ka ti da walili kan ka fini buyere la ko walice la hawla wala quwwata illa billah ay sa donye domi masa subhanahu wa ta'ala abini sege ka saralike numa ani jukuma ka saralika ala tiliala Allah subhanahu wa ta'ala deli akankanda muso na usira la ne chemi kima ko tetewu afon wallahi ni muso sirana alanya kasira la chawbe glan ma kilinte kulonge ke ma afla de bake chaw abbe kasra alanye ema ala kumanawo ako innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصادقين والمتصادقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات وذكرن الله كثيرا وذكرت أعد لهم مغفرة وأجرا عظيما أيا فين في فاقات شمانا مسلمون mumini chemana musomau alanye sanye baga chemana musomau sumbaga chemana musomau momunu seru katafe bolola a chemana musomau hey angasira alanye ala kwa chemana musomau fambe
a cɛ ma n'a musomanw fɛn fila tɛ diɲɛ kɔnɔ cɛ ni muso kɔ an ka sira ala ɲɛ siran wa jaharan kabako de bɛ mali kɔnɔ bi a ka bɔ hakili ma an ka sira ala ɲɛ ni ala ka dimi an kɔrɔ a kana sankolo yɛlɛma an sanfɛla yɛlɛma k'a kɛ dugumana ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ lahara o se bɛ ala ye dɛ e m'a ko bɛ diɲɛ wuli don min ko bazɛn riche mɔgɔ jɔlen bɛ a bɛ k'a tɛrɛmɛ a bɛ ka mɛtiri da fini na k'a tigɛ k'a b'a d'i ma k'i bɛ bali k'i yɛrɛ lahara muso kɔnɔma bɛ jigin ni tabali kan a bɛ taa tɔ lase kiyama kɛnɛ kan mun bɛ ala dɛsɛ foyi an ka sira ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ hɛrɛ b'o de la ni tun ye ladilikan kɛrɛnkɛrɛnlen ye an bɛ fo da so min kɔnɔ k'a lase cɛw ma k'a lase musow ma u ka sira ala ɲɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko don caman bɛ ala bolo a lajɛ cɛ min ni tigɛra hôtel kɔnɔ a bɛ taa mun fɔ ala ye muso minnu sara k'u to kulonkɛ la u bɛ taa mun fɔ ala subhanahu wa ta'ala ye lahara de y'a bɛɛ diɲɛ tɛ foyi ye an b'a fɔ rabbana taqabbal tawbatana ربنا تقبل توباتنا ربنا تقبل توباتنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.